Pro, El Pistola, Blessed. Mwana wanje, ngo nguhanure, nkucire umugani, kuko ikiyago kiruta ikivi, kiruta inkoni. Inkende ibagirwa munsi y'igiti yuriye. Utanyumviye, uzumviranira nguhanuriye. Niwagura isaha, ntuzugire uguza umwanya. Niwagura igitanda, ntuzugire uguza itiro. Niwagura umuti, ntuzugire uguza ubuzima. Niwagura indya, ntuzugire uguza akayabagu. Imbere yo gusenga, mwana wanje, urizera. Imbere yo kuvuga, mwana wanje, uriyumvira. Imbere yo guca urubanza, ubanza ubwumvirize. Ntugahebe indoto yawe, iminsi yose ugerageze. Uwuhenereje ntagorana guhenura. Utekereje cane, bizoroha kuguhonyora. Ntubone inyange inyagiwe ngo uyite ifundi. Ntukabone umugabo agowe umwite umutindi. Mwana wanje, uragira ubuntu. Niwagira ubuntu, buzoguha abantu. Niwagira abantu, bazoguha ibintu. Buza ubuntu, bura abantu, bura ibintu, upfa n'intuntu. Imbeba y'ikijuju itambira ku kamashi, iciye ubwenge igatambira mu murima w'amashu. Baca umugani ngo kuramba no kurarira nzobirya ngarutse yaguye inyuma y'ikibira. Imiryango iryoha iryana, uwo musangiye amaraso ubumengo ntaco mupfana. Nivyo, umubanyi niwe muryango, umugenzi niwe muryango, aho waba guha umugongo. Ico ubariwe cose, ntuzopfe kucemera. Kenshi akarimi kakuresha siko kakurongora. Akavuga inangore karagororoka, akavuga yamuhe kagira ngo nugusirimuka. Utazi inyo y'inkoko yerekwa n'umuyaga. Uko uzokura niko uzotahura ibi ndiko ndavuga. Inkumi itazi ikizobitwenga, intama iriko iravyara. Ntutwenge ubwiriwe, kuko nawe jo burara. Umunsi mwiza uguha icizere mu buzima, umunsi ukomeye ugukomereza umutima. Umugabo itunga asigana ijambo, ntaho ngukuri naho ko musigara umurambo. Incabwenge niyibona ubuzima mu rupfu, ikabona ubwitonzi mu rundi ruhande rw'ubusazi. Incabwenge iravye umwana, ubona umutama, icanka inzira y'ubweranda kuba gihema. Abantu bagutaye bareke bafata inzira, icobura n'injya gusa umutima ugahagarara. Nahembwe igikigufa bugikunda umusoso. Ntiwitege ibigukwiye, ahubwo itege ivyo ukoreye. Inzara ihari ngo itwibutse gusuma, ariko urupfu ruhari ngo duhe agaciro ubuzima. Ndagimare niwe ndagitere, nicamanga yapfanye ibigaragamba nk'igikere. Isi konkeje, ugire vuba kuko si nyoko. Ugeze hejuru, wagufashije umuha ukuboko. Ndabirundarunde babimusutseko, ndabisabagizi yabisanze indani mu mufuko. Ingano umugano ntibifitanye isano, ubusyano n'amakwiyano ntibifitanye isano, ariko inzimano n'ishano n'inshuti z'umuryango bazokurandura hakukubona mu kibano. Mbe niko uzambukana ku rundi ruhande? Urupfu ntiruteguza abaho nk'uwugira agende. Mu gukora icyiza, nturabe nkunzi ngo nuko itakoye nyoko ucuyimena amayezi. Aho wavuye ntihakuva inyuma. Ginyamuti bagiye ko wakuriye ku misoma. Kibondo ishajiye wagurosa, aho usoroma urabisa, abandi bagashikirwa. Wanse umusuzi w'umugenzi urigendana nawe, urakosha ukosheje ntuce umwirukana. Zutandukanya gusaba no kwisemba, kuko ikiganza kiguhemba cama kigusumba. Gakecuru bihiye ntikabura abuzukuru, n'umwasaba umugenzi Imana ikugize umukuru. Agakono gateka uburozi nikozwa rimwe. Fata akanya ubige bose, si abagenzi muri kumwe. Ushaka umunezero ubona, wigira impumyi. Isi n'igitabo, ushaka kubaho, cika umusomyi. Uririnda kubabaza abandi mu buzima, naho boguharira inkovu ntihera mu mutima. Inyoni ikomeye utunyegera iranobagura, ariko iyo ipfuye nitwo tuyitabagura. Ntugasuzugure umuntu wese ahumeka, kuko ugaye uno munsi, ejo wamufatira umutaka. Bizoroha kuronga inshuti 7 mu mwaka, ariko umwe mumarana imyaka 7 ni gake bishoboka. Harya abantu barabakera bubu kubizera ni nko kugwaza inkonka inkorora. Uwugutanze kubega gutanga kumira, uwugutanze kuvuka gutanga gukanura, uwugutanze irima gutanga gusoroma. Shaka utahure ko niwanebwa uzosigara inyuma. Uraba mu bakwanka ubizi, ukigira injiji, ukibera ca giti cakurira mu babaji. Bakwinjije mu vyabo, ntoyimbwa ntiyijojo, kuko ho mwabucumba nari munsi y'urujo. Hagize ugutuka, uricecekera. Nakara mugaye ntiwubagara. Sigikuriro sigikenye kugira uwusumbura, ca bugufi niyo mpambo ikenewe ku rugamba. Nivyanka kuba inyenyeri yo ku mutumba, bitarabasi umurikira icumba. Mu nda haba umutima, ntihaba umutsima. Ubaye ninjye imbere uturutse buko bunyama. Ubuze ubuntu bigicibwa, ubuze ifaranga upfa wumiwe nk'akabuno k'imbwa. Amazi akuze ifi ntiyayiteka, n'umugenzi mpfamfi iyo rukambye niwagusheta. Gihora icisema gisemerera inkoko, umugore w'isema asumye inkoko arya umubiko. Mwana, kuva kera hamwe ho kirazira, uzimiriye mw'ijipo aragoye kuzimurura. Abakundanye bamwe bashaka kubana, nk'ababanye barambiwe bishakira kuvana. Ivyo turirira nivyo abandi barira, n'isi iracuritse kuhaba n'ubuhinga buhanitse. Ufise ikosa, ushimira uwuguhanura. Mu bibazo, ushimira uwugutabara. Ushimira abipfuza kukubona unezerewe. Zikirengura, ababungabunga nibo bakenewe. Umubangabanga ugiye ubangutse, urekereje inkondo uzoburara udakerebutse. Ibiri kure bijya bari n'amaguru, ibiri mu maguru bijya imbandi z'abaguruguru. Iyo uri umwana ugira umwanya, iyo ukuze ukabura umwanya uri kuhiga amahera, wabironka ushaje ukabura umwanya wo kubirya. Isi n'igitari, upfuye Imana ikire mu wundi mujya. Niwibona ubukuru, wibaze Kadafi arihe. Niwibona ubustar, wibaze Tupac arihe. Niwibona ubutunzi, wibaze Salomo arihe. Tumuca bugufi aha, twese tuzopfa ku gihe. Umunyantege nke n'uwihora, umunyenkomezi n'uwubabarira. Menya ko wavutse urira abandi batwenga, upfuye udusenga utwenge basigare mu makenga. Mwana wanje, yankubwiye aramaze, ibyo udatahuye uzobibona neza ukuze. Usabiye ubwenge n'ubwitonzi, ukuri uzi ko itunga riruta ayandi ari abagenzi. Mamba El Pro, El Pistola, Blessed.